Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 4 leh 5 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 4 leh 5. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ chi hk'a shuˍ shuˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la chehˇ ve, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi 21 shiˉ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw teh taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve ha pa liꞈ leh yawˇ hui te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo k'o nyi k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve geh teˇ geh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ k'awꞈ laˬ tuˬ ve September ha pa htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi te ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi, aˬ htoꞈ ma te leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ nyi k'oˆ ve le. Le awˬ pa awˬ nyi kaꞈ k'oˆ mawˬ a, awˬ e awˬ nyi kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ nyi kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ a. Hk'e k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi kaꞈ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi a nyi, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ nyi teˇ nyi cawˬ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw hkaoˍmonˇ caˍ piˇ a nyi. Yawˇ dawˇ cawˇ k'o haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ g'awˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ha lehˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ aˉ poꞈ awˬ suhˉ suhˉ ve vuiˬ feuˉ piˇ a nyi. Nawˬ piˇ a ve vuiˬ feuˉ a ve aˉ poꞈ oˇ ve yawˇ g'awˇ veuꞈ tuˬ yoˬ. K'ehˆ kaꞈ maˇ k'ehˆ k'ehˆ te leh chaꞈ chiˆ htaˇ k'ai kaꞈ hk'e te leh veuꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ jaˇ laˇ k'oˆ k'o, maˇ ha lehˬ, oˇ teˇ hkeh g'awˇ shuˉ teˇ hkeh ha lehˬ ve. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ yawˇ dawˇ law jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ a piˇ ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ piˇ ve laˇ k'oˆ k'o, vuiˬ piˇ htaˇ teˇ hkeh nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve, ha lehˬ jaˇ laˇ, awˬ pon lonˉ ha lehˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ yaˇ ehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ law. Oˇ ve chi, oˇ ve teˇ yanˇ chi hk'aˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh piˇ ve awˬ yanˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh piˇ a ve, tcuh piˇ ve hk'e le, te laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, cheuˬ jaˇ law k'oˆ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve chi ha lehˬ jaˇ ceˇ yaˇ ehˉ. Oˇ ve chi hpu piˇ leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ k'o aˬ htoꞈ ma te le, maˇ k'oˆ k'o yaꞈ nyi a cheˬ te ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ a shaꞈ kaꞈ i jaˇ sheˍ k'oˆ ve teˇ chiˉ maˇ te puiˉ sheˍ, ha k'ai ha k'ai, oˇ caˇ le geuˆ k'oˆ ve g'a k'oˍ piˇ ve le. Yaˇ ehˉ aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, yaˇ ehˉ aꞈ maˇ taˍ uiˍ maˇ taˍ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ liˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ liˇ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law jehˇ ve chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh laˇ tuˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh laˇ tuˬ ve a cheˬ taˇ te k'oˆ gaˇ naˉ, yawˇ htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ tcuh piˇ ve, iˉ kaˆ nyiˉ tcuh ve laˇ, yehˬ shiˆ tcuh ve laˇ, hkehˇ tsuhˇ tcuh ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e aˉ poꞈ hawˍ a ve aꞈ g'awˇ huˉ tcuh ve laˇ. Lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te tcuh a ve chi awˬ hk'e, yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la teˇ co e chi maˇ leuˇ g'a ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ htaꞈ tcuh piˇ a k'o, tcuh piˇ peuˬ k'o hk'e taˇ baˬ. Oˇ htoˇ cheuˬ jaˇ law vaˬ. Lehˬ cheuˬ laˇ awˬ lawn k'oˆ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ leh awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e g'a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve lehˬ yaˇ ehˉ awˬ pon nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ deˇ baˬ k'ai jaˇ mehˍ le. Lehˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, a shaꞈ paw la ve awˬ yanˇ te leh ngaˇ hk'awꞈ k'o a sawˉ paiˉ kaꞈ laˇ k'oˆ ve law. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ taˍ chehˇ g'a ve, keˍ jiˬ taˍ chehˇ g'a ve hkawꞈ hk'awꞈ te leh awˬ hk'e, oˇ 18 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ cawˬ yaˇ ehˉ k'oˆ ve taˇ maˇ ve law. Nawˬ paiˉ kaꞈ laˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ chi a ma le k'o k'o, taꞈ iˉ maˇ chehˇ le. Taꞈ iˉ chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ k'o k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ a te piˇ ve chi awˬ hk'e a ma le k'o k'o, htawꞈ keu piˇ ve, oˇ peˍ a suhˉ tsuhꞈ piˇ ve le a laˬ, oˉ k'oˍ mvuh tcuhˆ piˇ ve, hk'e hk'aw a dawˆ piˇ ve, hk'e k'o, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ awˬ pon cawˬ chehˇ tehꞈ tehꞈ k'o, 5 miˬ niꞈ, 5 miˬ niꞈ awˬ leuˉ maˇ chehˇ. Nawˬ yuˬ tiˍ leh aˉ hkeh hpeh tiˍ kaꞈ maˇ chehˇ yoˬ le. Chehˇ shaˍ puiˉ jaˇ ve aꞈ peuˬ mawˬ la chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mawˬ a laˇ k'o, yaˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ a chaˇ ve leh na, ngaˬ a chaˇ ve leh na, hk'e k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ le. Caˇ maˬ yeˇ suhˆ seˇ mvuhˇ g'a te ve le. Yehˬ k'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ laˇ leh yaˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o maˇ ha lehˬ le. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ nyi bvuhˇ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ nyi bvuhˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ la k'ai puiˉ ve. Chi pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ maˇ chehˇ a laˇ k'o, chehˇ a ve awˬ yanˇ leh maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi peu daꞈ jaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ le, gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ te a laˇ k'o, chaw mawˇ chehˇ a ceˇ le. Chi pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o k'o, le seh leh taˍ k'oˆ ve, yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve law mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ loˍ ve. Hk'e k'o yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ nehˬ 18 hk'awꞈ te leh 25 hk'awꞈ kaꞈ k'o yaˇ nehˬ shawˍ ve. Yaˇ nehˬ tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ ve, yaˇ nehˬ-oˬ, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te cawˇ hehˉ mehˍ, yaˇ nehˬ ceh ngaˬ hui aˬ hteˍ ciˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ ceuˬ te lo k'o kaꞈ yaˇ nehˬ ceh leuˆ leh pfuhˍ piˇ ve te tcuh ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi nyi ma hk'aw lo, ngaˬ hui chi, ngaˬ hui aˬ maˇ tcuh laˇ law le, ngaˬ hui maˇ te puiˉ law k'oˆ ve nyi ma awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha neˉ awˬ yaˇ ehˉ aˬ leuˇ yuˬ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tcuh piˇ a ve, yehˇ piˇ a ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'a biˇ g'a mawˬ law. Le hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu lo g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 te leh 41 awˬ hk'aw lo ve le, a shu ve awˬ lawn le, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ leuˇ yuˬ law. Le maˇ yehˇ law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yehˇ le tehꞈ k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˇ yuˬ ve k'o, aˬ ma te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ ve aˬ shaˍ ngaˇ mawˇ hkanˇ paˇ ve beˇ kaꞈ laˇ. Chi hk'e le ve g'a hpuˇ ve pa taw leh, aˬ ma te leh k'o k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ haw ca piˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, oˇ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh teˇ geh awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ ve Pawˇtiˇhpaˍ geh teˇ geh yawˇ jawˇmawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo g'a htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve. Awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh yawˇ geh lo laˬ leh, caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo le, kuiˬ muiˬ caˇ muiˬ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ te le, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh hk'aw hawˬ ve k'oˆ ve law. Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˇ yuˬ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ piˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ leh awˬ pa teˇ hpaˍ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve yawˇ k'awꞈ ga piˇ ve geh teˇ geh, awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ geh lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ kuˬ a leh, jawˇmawˇ ve a hkaw aˬ piˇ ve geh teˇ geh chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu piˇ taˍ ve. A shu aˬ ma mawˬ leh k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ pa taw yoˬ. Le, chi kaꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve law. K'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ a shu g'a mawˬ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ Eˇliˇ geh lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le shaˍ. Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh g'a taˍ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ. A shu teˇ caˉ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ neˇ awˬ teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ chi awˬ zuhꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, k'o teˇ pawˆ teˇ kuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ kuˬ meh le. Yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˇ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ te tuˬ awˬ pon, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ paw hkuˇ Eˇliˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ taˍ leuˇ yuˬ ve awˬ yanˇ te leh, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ Saˍmo-eˍlaˆ chi le oˉ hpu paˇ hpu hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ paw hkuˇ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh taˍ leuˇ yuˬ leh yehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ a shu le, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyi sheˍ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ chi maˇ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˍ htaˇ Yaˍkoˆ yaˇ hk'e yoˬ maˇ leuˆ. G'uiˬsha chi awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ hk'aˬ ve cawˬ ve, awˬ hkaˆ hk'aˬ ma mvuh ve k'oˆ ve, htawnˍ ma cheuˬ htawnˍ ma pfuhˇ ve puiˉ ve k'oˆ ve maˇ nyi law. Nyi ma shiˍ nyi ve law. Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha meuˇ leuˆ yuˬ law. Lehˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tuˬ leuˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ lehˬ heh hk'aw lo, lehˬ ti mi hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ ehˉ, Daˍviˆ ehˉ gaˬ la chehˇ leh yawˇ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ chi a ma te naˍ maˇ pfuhˍ piˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ kuˬ hkehˍ leh g'aˇ hteꞈ g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e a ma te Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Oˇ ve yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Daˍviˆ ehˉ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve laꞈ caˇ ma piˇ k'o hawˉ ma teˇ maˬ leh awˬ hk'e haˉ pui shiˍ, lehˬ haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ shiˍ te leh Gawˇliˇyaꞈ daꞈ k'aꞈ peu a heuˆ piˇ lawˬ leh awˬ hk'e g'ai ve, a shu leuˆ yuˬ le Daˍviˆ aꞈ, Daˍviˆ ehˉ aꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve, nyi a nyi chi hiˉ ehˉ teˇ shiˍ mehˍ le, yaˇ paˍ ehˉ ceh teˇ shiˍ. Ngaˬ hui dawˇ nyi k'o hk'e aˉ maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ meh G'uiˬsha meh leuˆ a laˇ k'o, kanˇ paˆ geh teˇ geh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ te tuˬ te leh hpfuhˇ te leh awˬ hk'e hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve, lehˬ maꞈ poˍ kaꞈ hpehꞈ pa taw leh yaꞈ taw jaˇ. Yaꞈ taw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, lehˬ yawˇ ve hkiˬ tuꞈ keuˉ ve a naˍ chi ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpeh veu laˇ ve shiˍ veu laˇ ve awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ chehˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve chi ve htaꞈ a nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ htaꞈ ma te le Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo suhˍ pawˆ hk'a gaˬ iˉ kaˆ ca hehˉ tuˬ, lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ geh teˇ caˉ te leh yawˇ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Nyi a nyi awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ ve leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ taˍ hehˉ teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ caˇ maˇ g'a tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ ma ehˉ shiˍ veu laˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ ve, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Neˍmaˍ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tuˍ keu a k'o, hehˉ a k'o, teˇ pawˆ teˇ yaˇ ehˉ ve awˬ shaˍ hk'e le te leh geh leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ ceˬ ma ehˉ aꞈ G'uiˬsha chi yehˇ piˇ ve law k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ law vaˬ le. Chi kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi sheˍ, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ lawn le k'o k'o, a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ehˉ teˇ shehˍ ve yaˇ paˍ ehˉ le, jawˇmawˇ ehˉ Yawˇshiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ teh ve, yawˇ faˉ ve, yawˇ nyi yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu kaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ co-e awˬ caˉ jawˇmawˇ Aˍmoˍ ve awˬ co-e awˬ caˉ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ g'a law. Yawˇshiˆ a shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ehˉ teˇ shehˍ ve jawˇmawˇ ehˉ Yawˇshiˆ htaꞈ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ piˇ leh awˬ hk'e ma te le maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ taˍ ve, mvuhˇmiˬ luˬ laˇ paˇ neˇ ve caˬ caˬ gaˬ ve oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ chi htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ tuˬ awˬ pon ca shu yehˇ le k'o, yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Yawˇshiˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha chi yehˇ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ hiˉ hk'awꞈ ehˉ teˇ shehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ leuˆ yuˬ piˇ leh, peˍ pa ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Yawˇshiˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha meuˇ leuˆ yuˬ leh maˇ yehˇ piˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ma te le G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve hehnˇ jaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ chi hiˉ teˇ shehˍ ve yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ G'uiˬsha chi leuˆ yuˬ leh yawˇ yehˇ piˇ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ a shu awˬ lawn g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Daˍviˆ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, lehˬ, Yoˇsehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ lehˬ yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ paw la tcuh ve lehˬ, yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ biˇ la tcuh leuˉ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law gaˇ law jaˇ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve, paw la tcuh ve geh teˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ lo 30 hk'awꞈ hpaˇ hk'e chehˇ leh awˬ hk'e, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ g'a tanˇ leh shehˆ, suh leh shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve a shu awˬ pon G'uiˬsha chi yehˇ taˍ leh Yeˍsuˆ ehˉ Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha ceh leuˆ yuˬ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon yehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ yaˇ ehˉ yoˬ law vaˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ yuˬ leh nyi teˇ yanˇ htaˇ a shu le tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o hk'e le, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo Maꞈhtehˍ liꞈ ka daˇ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a la ve chaw chi maˇ maˇ teˇ kaˬ gaˬ leh mvuhˇ hk'oˆ lo hpoˆ mui chehˇ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ nyi k'o ngaˇ hinˉ g'aˇ, yaˇ miˇ ma chaw mawˇ yaˇ ehˉ maˇ paˇ sheˍ law. Hawˉ hk'aˆ teˇ kaˬ ngaˇ hinˉ g'aˇ. Chi maˇ maˇ ve chaw moˍ chaw cawˇ aꞈ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma yuˬ leh caˍ piˇ a le, nawˬ hui geh lo cawˬ ve yuˬ leh caˍ piˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh yuˬ tawˆ la ve yoˬ ce. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon aꞈ chiˇ mvuh leh caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve hk'oˆ awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ tawˆ la ve. Yaˇ paˍ ehˉ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ maˇ piˇ a hk'e k'o, leh yawˇ pehˬ yawˇ ceh dawˇ nyi hk'e k'o, chaw chi maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a law law, bvuhˆ hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ ehˉ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ leh hk'a shuˍ yoˬ. Hk'a shuˍ le. Hk'aˬ teˇ yanˇ taˍ le k'oˆ k'o, chi hiˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve le. Yoˇsehꞈ hk'e k'o hiˉ hk'awehꞈ teˇ sheˍ. Dawˇ nyi k'o, jawˇmawˇ hk'eun, jawˇmawˇ hk'eun te yaꞈ la ve, jawˇmawˇ Aˍmonˍ te leh yaꞈ la ve k'oˆ ve a, teꞈ chiˉ maˇ yehˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi yaˇ ehˉ aꞈ haꞈ jaˇ lawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh haꞈ maˇ bvuhˆ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a shaꞈ i sheˍ kaꞈ, yawˇ hui taˆ g'aˇ ve awˬ htaiˍ, yawˇ hui taˆ g'aˇ ve awˬ pehˍ, yawˇ hui te g'a ve awˬ chehˇ kuiˬ chehˇ leh hk'e yawˇ hui te puiˉ te g'a ve hk'e le yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yehˇ piˇ tuˬ chi ve, tcuhˉ piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o hk'e, haiˬ jaˇ k'oˆ ve, chaw hkawˇ kaꞈ maˇ na puiˉ k'oˆ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ hk'aw saˍ laꞈ saˍ ma beuꞈ a laˇ k'o hk'aw gaˬ leh k'o, oˇ awˬ pa awˬ e teˇ k'awꞈ nyi mawˬ e ve k'oˆ ve laˇ laˇ. Chi taw taw haiˬ ve a shu yaˇ liˇ k'o, oˇ oˇ ve teˇ yehˬ ve yaˇ k'oˆ ve beuꞈ a laˇ oˬ naˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o ngaˬ hui piˇ nyi te neˇ liꞈ henˇ hk'awꞈ ve hk'awꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ gaˬ laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve taˍ henˇ ve teˇ shiˉ hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ coˬ daꞈ nyi k'o shehˆ awˬ ha g'aˇ, yaˇ nehˬ te leh kiˬ jiˬ hk'a gaˬ ngaˇ bawehˇ cawˬ ve shaˍ shaˍ ma ngaˇ g'aˇ. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ ha leh awˬ ha g'aˇ awˬ kaˬ lo ve shaˍ shaˍ ma ngaˇ g'aˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh caˇ maˍ g'a oˬ le. A ciˉ kaꞈ caˇ maˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˍ kuiˬ maˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ maˍ piˇ a le. Teˇ mehˆ maˇ na g'a kaꞈ, teˇ hkawˇ na g'a kaꞈ maˍ tuˬ ve chi ngaˬ hui kaˇ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpawˇ lo g'a ga laˇ tuˬ loˍ ve leh, g'a ga tawˍ laˇ tuˬ le nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve chi aˬ ma le k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, bon yehˬ k'ai ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, bon yehˬ k'ai k'oˆ leh hk'a dehꞈ shawˍ peu piˇ a. Lehˬ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ le hk'awꞈ hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hpawˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ la ve, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ la ve chaw gaˬ laˇ k'o hk'e, mawˇ hawˇ te leh mawˇ yehˬ leh nawˉ tuˉ g'uiˬ hk'aˇ te leh k'oꞈ e ve, nawˉ tuˉ g'uiˬ chi te leh yaˇ ehˉ mehˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hk'aw lo htaˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a ga caw maˍ laˇ. Leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve mehˍ, a pa neˬ kaꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ haꞈ jaˇ ve mehˍ. Leh bon yehˬ k'ai tuˬ ve law k'o, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai, bon yehˬ hk'a dehꞈ loꞈ e leh hk'a dehꞈ meuˇ mehˍ, bon hk'a dehꞈ lawˬ mehˍ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ a laˇ. Leh chi awˬ hk'e awˬ pa e g'a ga maˍ laˇ tuˬ ve, saˍ saˍ ma geh teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh ga maˍ tuˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ tawˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, chi aˬ ma leh k'oˆ k'o, bon yehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ k'o, phone taˇ piˇ a laˇ le phone. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o, hk'aˬ nyiˇ shiˍ vuiˬ piˇ a ve k'oˆ ve na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ pawˆ le le phone taˇ piˇ. Le, bon yehˬ k'ai yoˬ k'oˆ k'o, a ciˉ chaˍ laˇ, a ciˉ suh siˇ a laˇ. Le, phone yuˬ la k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw bon lawˬ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ geh lo awˬ chawˇ hpoˆ leh oˉ k'oˍ ceh daꞈ laˇ k'o, oˇ awˬ nyi chehˇ laˇ k'o, bon lawˬ maˇ g'a-o ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ ma hk'aˬ to naˉ k'o kaꞈ ma le. Saˍ laꞈ saˍ ma awˬ paˇ k'ai leh hpu nyi teˇ peu-eˬ nyi piˇ-a cawˬ k'o, laꞈ k'aˉ hawˉ awˬ moˇ awˬ hpaˇ kaꞈ hk'aw lo g'awˇ duˇ-a ve, saˍ laꞈ ma k'awꞈ tawˆ e laˇ k'o, k'awꞈ yuˬ tawˆ leh pawˆ k'awꞈ nyi k'o, oˉ k'oˍ k'awꞈ ceh daꞈ ve maˇ maˍ g'a. Chi pa taw leh bon yehˬ lo laˬ yoˬ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ yaˇ hpu yuˬ k'ai leh na le. Yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai yoˬ k'oˆ k'o, hpu yuˬ k'ai leh na, hpu awˬ taˇ piˇ peu laˇ leh hpu taˇ awˬ hk'a dehꞈ piˇ peu laˇ. Chi ve teˇ ceuˬ awˬ pa awˬ e a lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh a hk'e le ceh, mawˬ tawˍ kaˇ ceh ca ciˇ to leh awˬ yanˇ ceh te shu ve law k'o, maˇ uiˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma meh piˇ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ceˇ. Yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ sheh htaˇ teˇ naˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˬ htiˍ te ve, yaˇ ehˉ k'awꞈ laˇ k'o, yaˇ ehˉ ve chehˇ kuiˬ k'ai k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi coˇ kaˬ lo doˆ a ve le, saˍ laꞈ ma kaꞈ shaˉ mvuhˬ ve suh laˇ yoˬ ceˇ. Aˬ miˍ maˇ laˬ ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'o le, yaˇ ehˉ maˇ jaˇ. Coˇ caˇ leh maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Laˬ piˇ le, chi teˇ hkui k'o chaw te nyi chehˇ ve, oˇ nyi aˉ k'aꞈ lo gui chehˇ ve hk'a biˇ. Chaw kaꞈ maˇ loꞈ la, coˇ kaꞈ maˇ k'ai k'o, awˬ va laˬ kaꞈ ceh k'o, yaˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ uiˍ la k'oˆ gaˇ ve naˇ. Hk'e k'o laˬ piˇ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ pawˍ piˇ-a, ga piˇ-a, shiˍ k'oˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ tawˍ taˍ. Tawˍ taˍ ve chaw diˉ piˇ ve chaw k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ geh laˬ piˇ ceˇ, ngaˬ geh laˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ htawˇ piˇ ve, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve, yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon te piˇ ve chaw le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ haꞈ yuˬ ve leh hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tehꞈ maˍ le, nyi ma taˍ hk'aˇ yaˇ ehˉ ceh nyi ceˇ. Yaˇ ehˉ nyi, hk'aˬ hk'e nyi ma g'a tehꞈ tuˬ le. Nyi ma nehˬ leh taˍ mehˍ ceˇ, nyi ma nehˬ leh. Nyi ma nehˬ leh sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, nyi ma nehˬ leh taˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ tehˆ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ puiˉ puiˉ jaˇ ve, na g'a daꞈ puiˉ jaˇ ve, maˇ tuˍ maˇ neˉ-oˬ leh hk'e pehˬ caˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve oˇ awˬ na taˇ ca yaˇ ehˉ awˬ hk'aw lo ceh nyi k'oˆ ve. Yaˇ pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ yaˇ ehˉ ceh nyi leh henˇ yuˬ henˇ yuˬ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te le k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ henˇ yuˬ tcuh laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shiˍ laˬ ve chaw htaꞈ diˇ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui oˇ hk'e le ve diˇ ve aˬ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ hk'a dehꞈ shiˍ veu laˇ. Yaˇ ehˉ paw la leh teˇ jaw biˇ la ve law k'o kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo shiˍ veu laˇ, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Uiˍ la ve teˇ co-e k'oˆ ve mehˍ le, Haˍnaˆ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la ve teˇ co-e G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'e le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ chehˇ le. Lehˬ henˇ yuˬ puiˉ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ mehˍ k'oˆ leh bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ le, baˬ daꞈ teˇ yanˇ kanˇ shaˉ ve teˇ nyi le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve yaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ hk'e co-e kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ peꞈ maˇ pa leh awˬ hk'e, yaˇ ehˉ kaꞈ maˇ henˇ yuˬ leh yaˇ ceh pfuhˍ piˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, yaˇ kaꞈ maˍ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh lo k'ai ve teˇ ceuˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ ha lehˬ ve yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ tuˬ caˍ ve teˇ yanˇ htaˇ caˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ yehˬ le le cawˬ ve yoˬ. Lehˬ caˍ haˍ jaˇ awˬ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te htaꞈ leh k'o phone htaꞈ te piˇ game g'a hpaw te piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ Facebook hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o phone htaꞈ te piˇ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve oˉ nawˬ nehˇ htaꞈ heuˆ ve k'oˆ ve, uiˍ la mvuh la ve dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ puiˉ ve htaꞈ heuˆ ve tawˍ tsuhˇ piˇ lawˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ chi awˬ k'ai a ma le yaˇ oˇ awˬ hponˇ g'a nyi leh a yoˬ sehˉ chehˇ k'o teˇ peuˬ teˇ peuˬ mawˬ k'o ngaˆ k'oˆ cawˬ caˍ piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve maˇ heˆ laˇ. Lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ mehˍ hk'a dehꞈ caˇ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e k'o awˬ k'ai a ma le maˇ chehˇ sha sha, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leuˆ caˇ leh, lehˬ awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve yaˇ k'o yawˇ k'o yawˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh chi hk'e te taˇ maˍ. Hk'a dehꞈ caˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ chehˇ sha piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon aˬ ha raˇ daˆ teˇ hpehꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh hk'a shuˍ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ uiˍ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve lawˬ. Shehˉ maˬ teˇ maˬ maˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Lehˬ ha lehˬ tcuh gaˇ jaˇ ce. Yaˇ ehˉ ha lehˬ ve k'oˆ ve, oˇ tcuh hk'aw shiˍ k'ai leh ha lehˬ ve k'oˆ teˇ hkui yoˬ. Awˬ pa awˬ e ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ chi ha lehˬ jaˇ ce. Lehˬ ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ma te leh nyi ma zuhˆ ve, nyi ma beuꞈ ve, nyi ma maˇ sha ve, nyi ma maˇ ha lehˬ ve, oˇ yaˇ taˇ pfuhˍ piˇ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ taˇ pfuhˍ piˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ chi henˇ yuˬ chehˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ htaˇ, saˍ laꞈ ma chi htawnˍ ha maˍ leh k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui church school awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shiˍ-a laˇ k'oˆ ve maˍ ve ce. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la ce. Teˇ hkui gaˬ leh yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chi k'oˆ tawˆ la ve ce k'oˆ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ shiˍ-a, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve ce. Hk'aw maw jawˇ le nawˬ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve, aˉ hk'aw lo le ngaˬ pa le ngaˬ haꞈ laˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ ve, yawˇ ga laˇ ve, ngaˬ naˬ k'o kaꞈ ngaˬ ve naˬ k'a pui-a yawˇ htawˇ leh bon lawˬ laˇ ve, ngaˬ laꞈ sheh sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ chiˇ taˆ laˇ ve, hkaoˍmonˇ vuiˬ caˍ laˇ ve, ngaˬ pa nyi k'o G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve oˇ kaˬ lo mawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha laꞈ ma k'oˆ ce le. Ngaˬ hui chaw mawˇ shiˍ gaˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yaˇ chi shiˍ-a laˇ ve law. Nyi le, hk'e k'o saˍ laꞈ ma maˍ piˇ ve k'oˆ chi hiˉ le. Awˬ pa te piˇ ve, awˬ e te piˇ ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi te piˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi, yaˇ chi aˬ htoꞈ ma teˇ pawˆ teˇ tehꞈ te leh ca mvuhˇ nyi k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'a shuˍ-eˬ ca nyi mawˬ ce le. Teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e chi yaꞈ daꞈ ve ce k'o, g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi mawˬ ve ce k'o le, mawˬ leh awˬ hk'e htaꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ awˬ pa awˬ e yaꞈ daꞈ ve aꞈ maˇ hk'aˬ ce maˇ k'oˆ, bawehˇ hk'aw g'uiˇ loꞈ-e leh awˬ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve naˉ, G'uiˬsha venˇbaˆ pfuhˍ ve ce k'o venˇbaˆ ca ve, G'uiˬsha-oˬ, aˬ ma te leh nawˬ meh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi taw taw haiˬ ve awˬ pa piˇ laˇ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve ce. Chi taw taw haiˬ ve awˬ pa htaꞈ te piˇ laˇ ve le k'oˆ ce. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ meh, ngaˬ hui mehˆ g'uiˇ nyi-a nyi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e tawˆ la chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ nyi leh mehˆ g'uiˇ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ shinˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ meh. Taˇ yaꞈ daꞈ maˇ k'oˆ, taˇ diˇ daꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ te. Yaˇ henˇ yuˬ chehˇ ve hk'e le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ chawˇ awˬ paˇ laiˉ g'aˇ awˬ kaˬ lo yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, le nyi ma ngeh puiˉ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 11, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te chehˇ ve kanˉ nyi leh yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la ve aꞈ shiˍ hpehꞈ ve ce le. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ la piˇ, engineer hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, teˇ nyi k'o bon kanˉ te paˍ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve chi hk'e yeuˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu teh ve, ngaˬ hui shawˍ teh leh g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui baoˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ leh maˍ piˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law k'o, chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh ve cawˬ ve law le. Yawˇ leuˆ yuˬ chehˇ ve law, yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve law, awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a gaˇ ma, saˍ laꞈ ma kaꞈ g'a gaˇ cawˬ tuˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te chehˇ leh yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve leh naˍ, awˬ lawn k'o yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ leh k'oˆ k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 25, haiˬ ve yaˇ paˍ lehˬ awˬ pa htaꞈ dawˇ haˍ tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ ce. Le, aˉ nyi htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ k'oˆ ve, Oˇ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yaˇ paw law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ce. Yaˇ paˍ taˇ paw tcuh laˇ k'oˆ ve hk'aˇ laˇ-oˬ law le. Yaˇ miˇ ehˉ ceh heuˆ gaˇ ve ce. Chi hk'e ve awˬ G'uiˬsha te laˇ ve mehˆ k'o hk'aw te te hpehꞈ-oˬ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ co caˇ leh te g'a ve laˇ k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ maˇ heuˆ gaˇ-oˬ ce. Yaˇ paˍ pa taw leh mehˆ g'uiˬ tawˆ bvuhˆ jaˇ-oˬ leh, awˬ hk'aw ta leh yaˇ paˍ taˇ paw laˇ-oˬ k'oˆ leh chi taw taw kaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve ce. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, haiˬ ve yaˇ paˍ chaw awˬ pa dawˇ haˍ tcuh piˇ lawˬ ve ce le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e aꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tcuh piˇ lawˬ ve kaꞈ, oˇ yaˇ paˍ pa taw yoˬ ce. Haiˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve aˬ, chi hui uiˍ la chehˇ leh taˇ ca maˍ. Awˬ cehˬ ehˉ chi neˉ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui miˬ hkui keu piˇ ve, hk'a dehꞈ shawˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ mvuhˇ cha maˇ chiˆ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ hehˆ daꞈ maˇ tiꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ i ve awˬ yanˇ taˍ leh haꞈ shaˉ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ k'oˆ ve mehˆ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, tawˇ naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ, oˇ hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ oˇ ve awˬ hk'aˇ leh uiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˍ piˇ ve law k'o, yaˇ lehˬ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, i htaˇ taˍ leh maˍ piˇ ce, uiˍ la htaˇ taˇ maˍ Le, chi pa taw leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ ve pa taw leh, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ-oˬ k'oˆ leh laꞈ naw tawˆ baˬ hk'e le te leh yuˬ baˬ maˇ g'a. Le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˍ paˍ awˬ hawehˍ ma yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw awˬ yanˇ awˬ yanˇ teˇ yanˇ teˇ yanˇ G'uiˬsha ce k'awꞈ gu leh k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh, yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ cawˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ piˇ. Le co ha yaꞈ k'aw toˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le yawˇ hui teˇ hpaˍ ve co ha yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ chi, a shu awˬ hk'oˆ lo taˍ oˬ hk'a biˇ cawˬ leh k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o hk'a biˇ cawˬ ve. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o maˍ hpiˇ a laˇ k'o lehˬ teˇ co e maˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ te leh maˍ biˇ shawˉ piˇ bon lawˬ ve maˇ te a laˇ k'o teˇ co e maˇ yoˬ. Le, hk'a biˇ biˇ co ha yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ, chiˇ mvuh piˇ, awˬ bon awˬ hkawˇ kaꞈ yaw piˇ ve geh teˇ geh bon kaꞈ lawˬ piˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ lawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ dawˇ a ve shaw teh ve hk'e le, baˬ maˇ loꞈ e a laˇ k'o nyi ma zuhˆ nyi ma beuꞈ kaꞈ yaˇ taˇ diˇ piˇ, taˇ hkui piˇ. Lehˬ hkui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ yaˇ ehˉ haꞈ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ hkui pfuhˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hkui ve hk'e le nawˬ ceh teˇ g'aˇ k'awꞈ hkanˍ tuˬ k'oˆ k'oˆ laˇ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ awˬ meh k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˬ cawˬ le shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui chaw mawˇ bon lawˬ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ nawˬ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve, nawˬ kaˬ lo bon lawˬ ve hk'e le yaˇ ehˉ htaꞈ liꞈ hpu tawˇ g'aw tcuh ve, shi tawˇ hkawˇ g'aw tcuh ve, k'a muiˬ liꞈ k'a tcuh ve, chehˇ mehˇ te jawˬ tcuh ve k'oˆ ve shaˍ ma ngeh le. Hk'e le te maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ te shawˉ tcuh htaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ te puiˉ la ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ kaˬ lo ceh te puiˉ leh chaw kaˬ lo gaˬ laˇ chaw chi maˬ k'awꞈ hpoˆ nyi puiˉ awˬ maˇ k'awꞈ te puiˉ ve law. Oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ chi teˇ shiˉ shaˍ laꞈ ma ngeh le, liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve naˍ baꞈ leuˉ laˇ-oˬ k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ, aˉ hk'aw hk'a dehꞈ g'aw maˍ piˇ. Lehˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ haꞈ shaˉ piˇ. G'aw maˍ piˇ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ chaw chaw moˍ geh lo k'awꞈ loꞈ la htaˇ kawˆ ve hkiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve ceuˬ. Shi tawˇ hkawˇ la k'o kaꞈ yaˇ na nyi maˇ g'a la k'o kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ. Chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve law k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ leuˆ nyi leh ca k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tuˬ haꞈ jaˇ-oˬ law. Yaˇ nehˬ a sho-eˬ teˇ caˆ k'o awˬ hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shaˉ jaˇ leuˆ shaˉ jaˇ. Chi teˇ co e haꞈ jaˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ baˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ chehˇ gaˇ-oˬ, awˬ baˬ tiˉ tawˆ e leh hpu chi ma chi ma g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ tiˉ ca gaˇ ve pa taw leh bon yehˬ maˇ laˬ-oˬ. Chi pa taw leh dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ la-oˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh, yawˇ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ lawˬ tuˬ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yehˬ k'a shiˉ k'awꞈ ji bon lawˬ laˇ k'o, teˇ yehˬ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le, awˬ hawehˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le k'oˆ ve na ve chi hk'e yoˬ. Le teˇ g'aˇ le le awˬ meh hteꞈ leh bon chiˇ mvuh tuˬ ve bon lawˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, a hk'e le te guiˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ laˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ yehˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ leh yehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ maˇ maˇ tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ maˇ maˍ g'a laˇ k'o, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ. Yaˇ nehˬ awˬ co-e htaˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, chaw mawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai veuˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ.